Head kuulajad! Nagu pealkirjas välja kuulutatud, räägin mina keelekorralduse rakendajatest, ellu viijatest, õigemini nende õpetamisest. Ma räägin seda kahes osas, kõigepealt üldisemalt õppekava tasemelt ja siis üksikisiku rollist selles, õigemini ühe üksikisiku rollist. Ja natukene ajaloolist perspektiivi, mitte niivõrd ajaloolist kui võrd ajalist, sest et ega 10 aastat umbes ei ole väga suur ajalugu. Ja alustan siis sellest, et keeletoimetamisega seotud ained on olnud ülikoolides õppekavade sees olemas küllalt ammu. Et olid nad olemas ka juba 92. aastal, kui mina õppisin. Ma kahjuks ei mäleta enam, mis aine nimi meil oli, aga mäletan, et Katrin Kern seda ainet luges. Ja Tartu Ülikoolis magistrikavas oli siis 2003. Kuni 2014. aastani eraldi haruna keeletoimetamise eriala. Selle eriala algatamise juures kindlasti on väga suur roll tänasel jubilaril. Tallinna Ülikoolis oli magistrikava eraldi kavana 2004. Aastast ja 2017 siis õppekava reformi tagajärjena või tulemusena, kuidas võtta, sai ta liidetud keeleteaduse kavaga. Nii et nüüd on üks keeleteadus ja keeletoimetamine. Ja bakalaureuse tasemel on see õpetamine ka läbi teinud mitu sammu, et kunagi päris ammu aastal 2002, kui ma ei eksi, oli referent asjaajaja eriala, hiljem referent toimetaja ja nüüd on sellest saanud siis eriala moodul Eesti filoloogia kavas. Siis, kui vaadata eraldi ülikoole, siis mis seis on praegu? Et bakalaureuse tasemel Tartu Ülikoolis on 6 ainepunkti mahus keeletoimetamise ained ja lisaks soovi korral saavad siis üliõpilased teha toimetamispraktikat, ka 6 punkti. Magistri tasemel 18 ainepunkti ja moodulis siis eesti keele hoole. Seal on sees siis erikursus majanduskeelest, samamoodi erikursus õigus halduskeelest, stilistika aine, tehnikatekstide toimetamine, toimetamine veebis ja tehniline toimetamine ja tõlke toimetamine. Ja jälle lisaks sellele ka praktika. Ja tuleb väidetavalt nüüd kahe aasta pärast siis uus õppekava, kus on siis 12 AP mahus valikmoodul keeletoimetamisest. Ja mis seis on teises ülikoolis, Tallinna Ülikoolis, on see, et meil on bakalaureuse tasemel referent toimetaja peaeriala Eesti filoloogia kavas. Ja seda sellele peaerialale me võtame vastu eraldi vastuvõttu korras, see tähendab, et neil on natuke teissugune sisseastumiseks on kui teistel Eesti filoloogidel. Ja seda peaeriala on võimalik võtta kõrval erialana 48 ainepunkti mahus ka teistel üliõpilastel, kuna kõikidele üliõpilastele on kõrval eriala kasulik nii kuni, aga kohustuslik, siis väga paljud seda ka teevad, nii et tegelikult on meil vastuvõtt 15 referent toimetajale, aga keeletoimetamise aine gruppis on tavaliselt umbes 30 inimest. Need teised tulevad siis teistelt erialadelt. Praegu näiteks on gruppis Jaapani filoloog, Saksa filoloog, Prantsuse filoloog ja Itaalia filoloog. Ja võtavad seda ka Eesti filoloogid ise. Siis magistri tasemel, nagu ütlesin, õppekava on meil keeleteaduse ja keeletoimetamise jaoks ühine. See tähendab, et neil on väga suur hulk ühiseid ained ja mis on võibolla märgiline on see, et keeleteaduse suuna valijatel on kohustuslik keeletoimetamise kursus, see algkursus. Et see on teistpidi ei ole kohustuslik ained. Siis
27 punkti on neid siis niinimetatud unikaalaineid sellel kaval. Ja sinna sisse kuuluvad siis sellised ained, et alustame lihtsast toimetamisest, algtõed, siis kirjastamise alused ja kirjandusliku teksti toimetamine koos siis ühes aines, eri tekstiliikide toimetamine ja terminoloogia, siis lisaks on praktika ja magistriseminaaris teevad nad kolme punkti mahus veel individuaalselt toimetamistööd, toimetavad pikema teksti ja analüüsivad seda. Lisaks siis on neil kolm tõlkeainet, tõlkimisega seotud ainet, praeguse seisuga tõlkelingvistika, kirjaliku tõlke alused, projekti juhtimine, masintõlke ja tõlketehnika siis koonduvad ühte ainesse. Kui nüüd vaadata, mis on muutunud aja jooksul, siis nagu siin just kolleegile ütlesin, et jube raske on seda muutumist jälgida, sellepärast, et selline õppebürokraatia ei ole aastate pärast enam kätte saadav. Et õisi sügavustes kaevudes midagi õnnestus leida. Siin kohal suur aitäh Leelo Padarile, Helle Metslangile, Riina Reinsalule, kes kõik aitasid kaevata kuskil õisi sügavustes või kus mujal. Aga pilt tuli välja siis selline, et mida me saame praegu võrrelda on seis aastal 2004-2005 õppeaastal ja siis praeguse õppeaastaga. Ja Tartu Ülikoolis oli tolleaegses keeletoimetaja eriala moodulis eri tekstiliikide toimetamise ained. Seal oli tehnikatekst, seal oli õigustekst, haldustekst, midagi veel. Lisaks korpuste praktika, erikursus kirjakeele varieerumisest, suulise kõneaine, tekstianalüüs, nimekorraldus, oskuskeele korraldus. Nüüd praegusel õppeaastal, et mis seal muutunud on see, et eri tekstiliikide toimetamise ained on olemas, oskuskeel ja nimekorraldus on ühes aines koos, lisandunud on stilistika, toimetamine veebis ja tõlke toimetamine. Et mõnevõrra on ta muutunud ja kui Tallinna Ülikoolis ka selle kahe vaateldava perioodi vahele jääb õppekava reformile, tagajärjel tõsteti kaks kava kokku, siis me näeme, et neid unikaalaineid on vähem ja õppekava on väga tihe kokku surutud ja kindlasti seal on selliseid valdkondi, mis vajaksid rohkem mahtu. Aga aastal 2004-2005 oli päris mitu eri tekstiliikide toimetamise ainet, siis oli eesti keele variatiivsuse aine ja ka sotsiolingvistika ja keelepoliitika aine. Ja nüüdseks sotsiolingvistika ja keelepoliitika on keeleteaduse haru õppekavas võimalik võtta siis valikainena, aga mitte enam keeletoimetaja moodulis. Ja mis on lisandunud, on tõlkimisega seotud ained. Põhjus, miks see nii on, seda me teame ilmselt kõik, et väga suur osa tekstides, mida keeletoimetaja toimetama peab, on tõlgitud tekstid ja tõlke toimetamine on äärmiselt tähtis. Ja see sama masintõlke ja projekti juhtimise aine on üks uuemaid ained, mis on ka kahtlemata väga-väga vajalik keeletoimetajatele. Mis praegu tundub, et võiks olla arendamise koht või mõtte koht, plaanimise koht on see, et terminoloogia on nihkunud kahte ainesse väikeste tükkidena, et see vajaks suuremat mahtu, suuremat ainet tuleb ilmselt mõelda, kuidas seda saavutada, mille arvelt. Siis praktika päevikutest saame tagasi sidet selle kohta, mis on need valdkonnad, mis peaksid õppekavas veel olema, milline tagasiside tuleb tööandjatelt ja üliõpilastelt endalt. Ja sealt tuleb selline natukene kahtepidi tagasisidet. Et ühelt poolt see, et mida me ise tajume, võib-olla rohkem isegi, kui seda praktikapäevikutest näeme, aga siiski on see, et me tahaksime ära õpetada kogu keele neile. Me oleme ikka kinni selles vaates, et me peame kõik ära õpetama. Algusest peale kõik tuleb ära õpetada. Aga õppekava ei ole kummist, kuskilt tuleb järele anda. Ja teine pool on see, et me õpetame vähe neile elu, aga ilmselt peaksime õpetama rohkem. Elu ennast, toimetaja elu.
Kui vaadata ainekaarte, need on nii kribus kirjas, et vaevalt, et te sealt näete, aga ei osanud need paremini kuidagi ekraanile sättida, siis mis mind huvitas oli see, et kui võrd on teemad muutunud ühe aine sees. Et see on siis toimetamise aine, kas ta on keelelise toimetamise või toimetamise nime all kolmest eri aastast. Ja mis seal on näha? On näha see, et tundide arv on aastal 2021 auditoorsete tundide arv isegi suurem, kui ta oli aastal 2015. Siis mis on veel muutunud? Teemadest on juurde tulnud eraldi märksõnana korrektuur, siis on tulnud toimetamise etappid. Õpiväljundid on samad, kirjandus hämmastaval kombel enam vähem sama. Võib-olla see tuleb ka sellest, et õppejõud ei ole lihtsalt viitsinud kirjanduse nimekirja uuendada. See käib minu enda kohta. Aga võimalik, et ei ole ka väga vaja. Siis on juurde tulnud sellised teemad nagu koostöö autori, tõlkija ja küljendajaga. Siis teksti toimetamiseks kuluva aja planeerimine ja toimetamisvajaduse hindamine ja toimetaja eetika koodeks. Et need on sellised nii-öelda eluteemad ja kahtlemata vajalikud, see sama eetika koodeks, kas või sellised väga lihtsad eetilised tõekspidamised tasub loengus ka üle korrata, no kas või see, et sõbrannaga kohvikus ei räägi selle autori kirjaoskusest, keda sa parasegu toimetad, sa ei pane Facebooki vigu üles, et küll see kirjutaja on ikka rumal ja siis tõstad teksti näiteid Facebooki, et seda lihtsalt ei tehta ja seda peab toimetaja tudengile paraku ka kordama üle. Siis, nagu ma ütlesin, et me proovime siis natukene õpetada elu, et see sama koostööoskuste õpetamine ja eetika koodeks ja muud säärased teemad on need, millega keeletoimetaja paratamatult peab oma elus hakkama saama. Ja need ajaplaneerimise ja koostööoskused on viimasel ajal olnud just need, mille puudumise üle kurdavad keeletoimetajad praktika päevikutes, et nad ei saa sellega lihtsalt hakkama. Ja kui vaadata nüüd keeletoimetajat meie selle töömaastikul, siis selge on see, et ka see, mis ootab üht toimetajat pärast ülikooli. See on nii keeruline, et ega me ei tea, kas me üldse suudame ülikoolis toimetajad ette valmistada selleks. Me proovime kindlasti. Aga keeletoimetaja ümber on ju kõigepealt kirjastaja või klient. Teda huvitab läbimüük, teda huvitavad tähtajad. Teiselt poolt tõlkija või autor, keda huvitab see, et tema mõte oleks väga täpselt edasi antud, et tõlge oleks täpne. Kirjutasin siia oma teksti pühadus sellise veidra väljendi, aga kõik kirjutajad ilmselt teavad seda tunnet, et kui sa saad teksti keeletoimetajalt tagasi ja sa enda arust oli ju hea tekst ja siis sa saad tagasi ja ta on täiesti tükkideks lahti võetud, väga väikesteks tükkideks ja punaseks tehtud. Et siis see tunne, see esimene tunne on vahel niisugune, et tekibki konflikt autori ja keeletoimetaja vahel. Siis ajaraamid on need, millega keeletoimetaja peab hakkama kuidagi moodi saama. Tihti peale see aeg on selline, mida antakse juurde autorile ja tõlkijale, aga ei anta juurde keeletoimetajale. Sest lihtsalt on teada, et vaat sel päeval peab asi minema trükki ja kõik. Ja kui autor saab aega juurde, siis ta tihti peale saab juurde seda just nimelt keeletoimetaja ajast. Ja teine asi on maine, mis on tähtis. Et maine on kahtepid tähtis. Keeletoimetaja peab tegema head tööd, siis ta lihtsalt saab tööd. Et enda reklaamia on tema töö. Kui ta on hästi toimetanud, tekivad tal nii-öelda ihutõlkijad ja ihuautorid, kes teavad tema mainet ja tellivad selle teksti toimetamise just nimelt tema käest. Ka kirjastajale ja kliendile on maine tähtis, et kui tekst on korralik, siis see suurendab nende mainet. Siis keeletoimetajal ja tõlkijal võib olla oma vahel probleeme selles, kellele jääb lõplik sõna. No, tõlkija võib öelda, et tema ei taha, et nii
kirjutatakse seda kuju, tema ei taha. Ja tegelikult keeletoimetajal ei jää muudu üle ka öelda, et jah, hea küll, sest et keeletoimetaja õigust ei ole, aga autori õigus on olemas, nii et üldiselt jääb peale ikkagi autori õigus või siis tõlkija õigus. Samas keeletoimetaja nimi on tiitli pöörder. Ja vahel on juhtunud ka seda, et keeletoimetaja palub oma nime sealt maha võtta. Eetilised tõekspidamised on need, millest juba natukene rääkisin, aga tean omast käest, kui raske on toimetada sellist teksti, mille sisuliste mõtetega sa nõus kuidagi moodi ei ole. Siis on keeletoimetaja jaoks vahel probleem ka see, milline on keelekorralduse üldine suund, kuidas seda mõistavad keelekasutajad, tellijad, autor. No näiteks seisukoht, et no kõik on teil ju seal vabaks lastud, et mis siis on, ma kirjutan nagu, mina tahan ja kõik. Siis suhtumine üldse keelekorraldusse, nii keeletoimetaja enda suhtumine, selle peab ta ise kujundama ühel hetkel, loomulik. Aga samas võib olla kirjastajal ja kliendil hoopis teissugune suhtumine kui keeletoimetajal ja kuskil on muidugi ka lugeja, kes ootab mingit teksti ja ootab seda teksti, mis on selge ja korrektne, ladus, aru saadav ja nii edasi. Igal juhul kõige selle virvarri sees peab kuidagi keeletoimetaja saama hakkama ja ise endaks jääma ja selliseks mõtlevaks inimeseks kujunema. Et kuidas siis õppekava võiks sellele tegeliku elu peegeldusele vastata? Mida me üldse saame neile õpetada? Muidugi me saame õpetada õige kirja, aga samas me ei taha, et oleksid olemas sellised toimetajad, kes ainult õige kirja oskavad. Kes oskavad koma panna, aga keelt laiemalt ei näe. Ja põhimõtteliselt peaksime me siiski oskama õpetada neist sellised inimesed, kes ise mõtlevad ja mõtestavad keelt laiemalt, mitte ainult õigekirja seisukohast. Ja kui me need õpetame, siis meil praegu vähemalt loomulikult on nii muret kui rõõmu, et viimase aasta mured rõõmud on siin teie ees kõigepealt. Me näeme, et osa üliõpilasi ootab ainult praktilist teavet, praktilisi oskusi, keeletoimetamise oskusi. Meie teiselt poolt proovime olla sellised idealistid ja jutlustada siis seda, et peab ka tundma keelt tervikuna ja nii edasi, nii edasi. Aga igal juhul selle praktilise ja teoreetilise vahekorra, õige vahekorra leidmine on vahel keeruline. Bakalauruse tasemel on hoopis teised mured. Bakalauruse tasemel on näha, et üliõpilaste teksti kogemus on nii kitsukene, peaaegu olematu. No elukogemus ka muidugi, aga teksti kogemuse puudulikkusest annab märku näiteks see, et mõne võib-olla pisut harvema sõna puhul hakkab üliõpilane kahtlema, igaks juhuks tõmbab maha selle, et mine sa tead. Või siis, et kui on antud vana kirjakeele, või mitte vana kirjakeele, vaid kui on antud vana kalendri kuupäev autori kirjas, et siis igaks juhuks tõmban selle maha ja kirjutab põhjenduse juurde, et sellepärast, et kas autor siis ei tea, mis päeval inimene sündinud on. Või siis, et näiteks, et Eesti nimesid eestistati üldse, et kui vahel on antud vana nime kuju, siis üliõpilane satub sellest väga segadusse. Aga see lihtsalt näitab seda, et teksti kogemus on nii napp, et ei ole piisavalt loetud. Siis arendamist vajab ka suhtlusoskus. See on eriti suureks probleemiks läinud nüüd viimase pooleteise aasta jooksul. See pandeemia ajajärk on teinud halba, sest et kirjateel on palju kergem näuksuda kui näost näkku ja siis on hakanud see näuksumine himbuma kõik võimalikesse kommunikatsioonivormidesse, et näiteks autorile öeldakse üsna ülbelt mingi paranduse kohta, sellist neutraalset, rahulikku selgitust on järjest vähem,
põhjendusoskus on üsna napp. Ja seda me oleme siis proovinud süvendada või arendada. Aga no eelmise aasta bakalauruse lõpueksamil olime me täiesti nõutud, sest et üliõpilased, kes pidid selgitama oma parandusi, olid lihtsalt vait. Me arvasime, et see on ilmselt siis sellest samast koronaajast, et nad ei ole harjunud rääkima. Ja muidu täiesti nutikad inimesed ütlesid selle peale, kui ma küsisin, et miks sa selle põhjenduse tegid, et kas sa said kuskilt tuge või mis keeleabi allikat sa kasutasid. Või, sest ütles, et oma peaga mõtlesin. Nii et ühesõnaga sellist suhtlust, oskust ilmselt tuleb rohkem arendada, kuidas me seda täpselt teeme, eks me peame mõtlema. Ja raske on töömaailma sisenemine üliõpilastel. Et olen praeguse kolmanda kursusega mitu korda rääkinud, nad on eraldi kutsunud mind vestlema ja küsinud, et näiteks, et kui palju aega kulub ikkagi ühe või teise teksti toimetamiseks ja kui ma võtan teksti vastu, et kust ma tean, kas ma saan hakkama ja nii edasi. Muidugi tähtajad on sellised, et nad on ebamõistlikud, et kui saadetakse 200 leheküljeline käsikiri ja oodatakse toimetatud varianti tagasi 2 päeva pärast, et no siis on selge, et ka kogenud toimetaja ei saa selle ajaga hakkama, et ei saa süveneda ja ei saa viimistleda ammugi mitte. Siis magistritasemel on meil väga eri taustaga üliõpilasi. See teeb õpetamisek alguses keeruliseks. See tähendab seda, et meil on ühes grupis muusik, koreograaf, matemaatika õpetaja ja kohtunik. See on. No ja veel teisi erialasid. Samas see teeb õpetamise hästi huvitavaks. Sest et tihti peale on nii, et kui ütleme, koreograaf ja muusik, ja mina oleme leidnud lõpuks ühele lausele sellise meie enda arust perfektse vaste ja mõtleme, et on nüüd on korras, siis ütleb jurist, et ei, tegelikult teate juriidiliselt, see ei päde, see niimoodi ei saa. Ühesõnaga, see on meile endale õpetuseks ja see on ütlemata huvitav. Mis on raske, on see, et esimesel semestril on nad pisut eksinud. Ühesõnaga, need, kes ei ole elus kokku puutunud lingvistika terminitega, on segaduses. Aga nad korjavad ennast üsna ruttu kokku ja pärast Krista Kerge ainet, grammatika ja sõnavara on nad ennast veel rohkem kokku korjanud ja magistritöös nad ei kirjuta sugugi mitte halvemaid, pigem isegi paremaid uurimusi kui filoloogid. Tõesnaga juba teisel aastal neid sõna infinitiiv enam ära ei ehmata. Ja üldiselt on praegu mõnes mõttes palju kergem õpetada, et rõõmu poole käib ka see, et andmebaase on väga palju, keeleabi allikaid on väga palju. Et kui ainult oskaks üliõpilasele öelda, et kahtle, vaata, et siis oleks juba pool tööd tehtud. Aga samas see, mis päris elus ootab neid, on palju hullem, kui ta oli 20 aastat tagasi. Et need tekstid, mida tänapäeva toimetaja saab, need lähevad järjest halvemaks. Et seal hulgas on toortõlkeid, selliseid, kus ongi sõna haaval tõlgitud, masintõlke tulemus. Vahel on see tõlge nii abitu, et kui see sama lause, millega ma olen hädas panna Google Translatorisse, siis saab parema lause. Mul tekib tunne, et huvitav, kust see siis nüüd tuli see algne lause üldse. Vahel on tekst kantseliidist ja stampidest punnis. Vahel sa loed lauset, kõik sõnad on grammatiliselt õigesti, lause on õige justkui ülesehituselt, aga aru ei saa mitte midagi. Ja siis saad aru, et sõnad on lihtsalt üks tasand liiga kõrgel, liiga üldised. Ja nii edasi. Aga mis on ühtejagu rõõmus ja muret tekitav on see, et üliõpilased tunnevad oma vastutust järjest rohkem. Natuke on see muret tegev sellepärast, et nad kardavad muuta autori sõnastust. Nad on läinud palju ettevaatlikumaks. Nad kardavad tellija nõudmistele mitte vastata. Mõnikord arutletakse, et kas on õige eetiliselt teha tekst ilusaks, kui selle teksti taga olev asi, ma ei tea, toode nähtus on ise enesest jama. Et võib-olla peaks tekst näitama, et see asi on jama. Oleks ausam.
Igal juhul tajutakse enda rolli sellise praktilise kevekorralduse elluviijana ka siis, kui küsitakse, et kes on siis nüüd esimene, kes kirjutab mozzarella T ja S-iga? Et kas mina võin olla see esimene? Et keegi kuskil peab olema lõpuks, aga kas mina olen see või ei ole? Ja siis me näeme, et tegelikult see roll praktilise keerekorralduse igapäevase ellu viijana on üliõpilastele aru saadav või nad igal juhul seda tunnevad. Ja me loodame kõigest hingest, et ühel hetkel nendest kasvab välja kindlasti keegi, kes on selline keelekorralduse ellu viija, kes seda mõtet heast tekstist kannab edasi omakorda paljudele. Minu ettekande teises pooles, mis jääb nüüd aja hätta, aga ma loodan, et ma saan pool minutit lisaaega. Te näete kõigepealt üht kobarat. Et kui te vaatate seda aine kobarat, siis läbi nende, need on siis õppeaastad, läbi nende aastate on neid aineid olnud ikka väga palju. Seega siis see, keda ma nende mõjukate üksikisikute all silmas pidasin, on kõiki neid ained õpetunud neil aastatel Tartu Ülikoolis. Seal on ta kohal olnud. Aga see ei tähenda sugugi seda, et ta ei võiks olla kohal kuskil mujal. Näiteks Tallinna Ülikoolis. Kui te vaatate ainekaarte, proovisin osutada, noolega ilmselt ei väga ei näe, aga mis nende noolte koha peal on, on sellised raamatud nagu keelekorraldus, Eesti ortograaf ja termini õpetus, Eesti oskuskeel ja nii edasi. Nii et ka teises ülikoolis on Tiiu Erelt kahtlemata kohal kogu aeg, igas aines, mis toimetajatele õpetatakse. Ja kui ei oleks neid tüvitekste, mida me toimetajate õpetamisel igapäev kasutame praegu, siis oleks meil väga raske õpetada toimetajad sellisteks inimesteks, kes ise mõtlevad. Aitäh! Ja me täname selle ülevaate eest ja nüüd on meil veel 2 minutit küsimusteks ja kommentaarideks. Tervist, olen Evelin Kivi, ma ka õppinud seda sama, seal samas keeletoimetamise magistrantuuris. Praegu toimetan keelt siis Õhtulehes ja aegajalt raamatuid. Ja just oli hiljuti selline kogemus, et raamatu selle projekti juhiga ei näinud ma nagu kordagi. Käsikirjad käisid edasi tagasi, isegi ei rääkinud telefonid see enne, kui äsi trükki läks. No pärast lihtsalt helistasin, küsisin, kuidas mulje oli ja noh, oli tore inimese häält ka kuulda ja siis ta ütles, et jah, kõik oli super ja sujus ja nii edasi. Aga ma tahtsingi küsida, et kas see, et nagu see silmas silma suhtlemine ära kaob, et kuidas see nagu mõjutab keeletoimetamist üleüldse? Ega me veel ei tea. See mõju hakkab varsti välja paistma, et ma arvan, et see mõju nüüd lähiaastatel me näeme, milline see mõju on. Aga ma ise see mulje, mis mul on tekkinud üliõpilaste põhjal praegu, on see, et see suhtlus läheb närvilisemaks. Kui suhelda saab ainult teksti kaudu, siis selles samas kommentaari mullikeses on üsna kerge selliseid väikseid selliseid, no võib-olla esialgu isegi mitte mõeldud sarkastilisena, aga välja tulnud sarkastilisi kommentaare pilduda. Et kui sa vaatad inimesele otsa, siis on päris raske öelda talle, et sa üldse ei oska lauset teha. Et ma arvan, et pigem liigub sinna poole. See on keeruline koht. Ja veel Jüri Valge. Jüri Valge, keeletoimetamisel tekib paratamatult ka sisulisi probleeme. Selles skeemis, mis oli algul seal ekraanil, ma ei näinud sisulise toimetajakasti või lahtrit. Et kuidas, kas eeldatakse, et keeletoimetajal on pädevus parandada ka sisu või korrigeerida? Aitäh! Jah, eeldatakse, et on kirjastusi, kes palkavad eraldi sisutoimetaja, on kirjastusi, kes lepivad ainult keeletoimetamisega ja sisutoimetaja jaoks raha ei ole. Aga tõsiasi on see, et kui on sisuline viga tekstis, siis on muidugi toimetaja süüdi. See on selge. Ja mitte tõlkija, mitte autorisegi, vaid enamasti toimetaja. Et ikkagi eeldatakse, kuigi samas jälle toimetaja ei saa kõigest kõiki teada. Ja see on vahel selline ebaproportsionaalne ajamaht, kui sa teed endale selle asja selgeks. Ma olen hasardi pärast aega ajalt toimetanud, et ennast hoida niimoodi kursis.
toimetasin pool aastat tagasi, paar kuud tagasi ühte muusika teksti. Ja selle sisu toimetamine läks niisuguseks, et ühel hetkel ma plaksutasin rütme ja tegin laulusõnu ümber. Sellepärast, et laulusõna, mis tõlki oli välja pakkunud, ei läinud rütmi. Aga kuna seda tuli lastele õpetada, siis ma lihtsalt ja tegin uued laulusõnad. Et no, ilmselt ei seda mult ei oodatud, aga samas ma ei saanud seda nii jätta. Ja ma arvan, et ka keeletoimete, ta lihtsalt ei saa jätta nii, kui on viga sees. Jah, üks küsimus. Killu Mei, küsin, kui palju keeletoimetajad praegu kevaditi ülikooli uste vahelt väljub? Oh jah, möödunud aastal meil oli hea saak. Kas meil oli 17 või 18 lõpet? 18 vist oli. Ma kardan, et see aasta on väga viletsaak, sest et see pilt, mis ma magistri seminaaris nägin, kus nii üks kui teine ütleb, et ta ikka ei jõua ja ta ei saa ja nii edasi, et see ennustab suhteliselt viletsat saaki. Ma tean, et üks üliõpine kindlasti lõpetab, aga rohkem ma julge öelda. Aga suur tänu, Reili!